Iha fulan Outubru tinan 2017, Oekusi Ambenu hala'o eventu halai kuda no Agro Expo. Atende ona husi Primeiru-Ministru Timor-Leste, no kria husi Sekretáriu Rejionál Agrikultura no Dezenvolvimentu Rurál. Eventu ida-ne'e halo ema barak kontente, mai husi fatin hotu-hotu. Selebrasaun husi atinjimentu agrikultura, inovasaun no ideias foun husi ema Oekusi Ambenu. Selebra mós kultura Atoni Oekusi nian iha sira-nia moris loroloron. RAEOA no ZEESM-TL hakarak hato'o obrigadu ba ema barak ne'ebé mak ajuda ona halo Agro Expo 2017 sai susesu.